Uważam, że nieodpowiedzialne zachowanie, uważam, Alemana, który nie powinien się w ten sposób zachować, mimo że był faulowany. Pan arbiter zrobił swoje, wykluczył nas innego zawodnika. Co prawda wcześniejszą kartką, nie tą, która była po rzekomej ręce. To w jaki sposób pan arbiter główny sędziowo, to jest dla mnie skandal. Tyle sytuacji na naszą niekorzyść. Taki poziom sędziowania jest skandaliczny dla mnie. If you chance to meet him when walking round the town, just shake him by his fat old head and give him half a crown. His eyes will sparkle, he'll gurgle with delight, and then you'll start him laughing with all his blessed might. Ha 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 ha